arfordi? Ti'n hoffi gwyddoniaeth? Neu'n dwlu ar ffeithiau anhygoel? Ffrwydradau ac arbrofion peryglis? Stedd yn ôl achos dyma Boom Bang! Bang! Cyfres ffrwydrol lle mae yna ddau dîm yn barod i frwydro'n erbyn ei gilydd da llon lle o gemau gwyddonol gwirion. A ni'n dau yn trio cadw trefn ar y gwyddonwyr gwyllt. Trio. Heledd yw hi. Ac Aled yw e. Ac un peth sy'n sicr, bydd cystadlu brwd gan y tîmau, digon o ddrigioni a mes. Lot o fes. A da ni yma yn ganol y ffrwydriadau ac hynegion peryglus. Dyma lle byddwn ni'n neud yr holl arbrofion sy'n rhy beryglus i chi wneud yn y stiwdio. Peri dwi. A fi yw Zac. Well fi fynd i check o beth oedd hwnna. O na, Zac, beth ti di wneud? Symud mlaen yn gloi. Reit, pwy yw'r tîmau sy'n cystadlu heddi? O ysgol Castell Newydd. Alder, Clywyd, Alfred. Croeso i Boom Bang! Chi'n teimlo'n gyffroes? Yndyn. Da iawn. Felly, pa fath o sgiliau sydd â chi fydd yn helpu chi ennill y cystadleuaeth heddi? Ni'n smart. Chi'n clyfar? gallu cofio pethau. O, da iawn, da iawn. Os neges ydych chi i'r tîm arall? Ni'n mynd i ennill dos chi. Ffantastig. Heledd? Wel, bang! Be chi'n meddwl? Ydy Boom yn ei ennill heddi? Na. Gwbl. Siwrd fyddech chi'n disgrifio'ch tîm mewn 3 gair? Hyderus, doniol, clever. Pa un yw'r un doniol? Fi. Cali. Ti, am a lot o sas gyda ti fyd. Ti'n credu beth yna'n helpu chi ennill heddi? Ie. Os ydych chi'n neges i'r tîm arall? Ie, ni'n mynd i ennill dim ti. Cael hwyl yn cael slime. Wel, dim ond un tîm sy'n mynd nôl i'r ysgol fel pencampwyr. A bydd y tîm arall yn wynebu'r guns! Felly, chi'n mynd i chwarae 5 gêm yn erbyn eich gilydd. Rai sy'n profi pa mor gyflym chi'n ymateb, eich gwaith tîm chi a'ch gwybodaeth wyddonol gwyllt. Dyma'r tiwbiau sgorio. Fyddwn ni'n arllwys yr hylif ffrwydrol yma i'r tiwb am bob rown chi'n ennill. A'r tîm sydd wedi llenwi'r tiwb fwyaf erbyn diwedd y gemau sy'n ennill. Ond pwy fydd yn ennill? Tîm Boom? Neu tîm Bang! Amdani gyda'r gêm gynta. Bant â ni. Mae'r claf yn cysgu'n drwm, ond mae angen llawdriniaeth yn syth. Dr Heledd, beth sy'n bod arno fe? Wel, Dr Aled, mae yna lot o beth yn sownd yn ei gorffau, a ni angen tynnu nhw o'n gloi. Na, chi ddim yn gwylio pennod diweddar a casualty bod actio fi a Heledd yn wych fi'n gwybod. Ein gêm gyntaf a'r Boom Bang tro yma yw'r op dim stop. A bydd y tîmau yn erbyn y cloc, felly does dim lle i oedi, ond bydd angen canolbwyntio'n ofalus. Os maen nhw'n cyffwrdd y corff, bydd y claf a'r chwaraewyr i gyd yn cael sioc. Brysiwch! Mae'r claf angen eich help chi. Offer llawdriniaeth mlaen. Bang chi sy'n gyntaf, mae'ch amser chi'n dechrau mewn 3, 2, 1. O, da iawn, Gwenan. Da iawn. Da iawn. O, sawl sioc wrth dynnu asgwrn y fraich. Cofiwch, chi'n cael cosb o 5 eiliad yn bob sioc. Hwna, siap anos. O! And Lucas. O, da iawn. Be sy'n mynd? O, na! O, da iawn. Da iawn. Byddwn ni ddim yn gallu gwneud hwnna'n well na hunan. O, allai ddim gwylio, mae pili balas da fi yn y bol. Rhaid, canolbwyntio nawr, Gwenan. O, na! O! Hei, os mae fe mas yma mas. O, na! Ni bron fyna. O, nesa lawr at asgwrn y ffibula yn y goes. O! O, gwych! Da iawn! Un ar ôl. Waw! Gofalus, gofalus. Ie. O! Dyna ti. Da iawn!
Mae'r gwrthrychau nôl yn y corff. Sorry, Colin. Tro tîm bŵm yw e nawr, mewn 3, 2, 1. Da iawn! Y gwddf ddim yn broblem i dîm bŵm. Na fe, da iawn. O, mae'r un yma dal yn fyw! Anlwcus. Dyn rwnd. Bydd yn ofalus nawr. O, Colin. Dwi'n yna, Da Colin. iawn ti, sgera nôl rhywbeth. Beth ti'n mynd nesaf? Chi'n erbyn y cloc. Da iawn, Colin! Da iawn. Chi'n gyflym? Pa'n Ti'n mynd i'r galon? Galon, falle? Come on, Autumn. Da iawn, gwych! Chi'n dda fan Autumn. Hei, eisiau gwagio'r stwmog na? Asgwr yn mwy ar corff y ffemer sy'n nesa. Da sydd ar ôl. Alfie. Na, mae fe dal mewn! Da iawn. Un ar ôl. Come on, Autumn. Alfie, dyna draw fan hyn. Ti'n cael hyn. Da iawn! Y ddau dîm yn dechrau'n gyflym ac yn tynnu'r gwrthrychau'n hawdd. Ond, y pwysau'n codi wrth i'r gêm fynd yn ei blaen sy'n golygu ychwanegu cosb amser am bob sioc i Colin. Drianna fe. Pa dîm bydd yn ennill y rownd gynta? Brysio wella, Colin. Ond pwy enillodd y rownd gynta? Efe tîm bŵm! Neu dîm bang! Enillwyr y rownd gyntaf oedd tîm bang! Na i jyst rhoi hanner i chi, efa? Ia, fi'n mynd i roi ragor i chi. Da iawn chi. Ond oedd e mor agos, fi'n meddwl bod chi'n heiddi bach o hylif hefyd. Go on! Wel, mae tîm bang yn ffrwydro ar y blaen, ond gall unrhyw beth newid. Mlaen at y gêm nesaf, ac Heledd, bydd angen hwn a hwn yn y ti, achos fi a ti sy'n chwarae nesaf, ac mae'r gêm nesaf am wneud i dy ben ferwi, sgramblo neu ffrio. Pam ti'n siarad am wyau? Achos dyna'r gêm, wy'n credu. Ni'n dau mynd ben, ond yn wneud beth. Be ni'n neud? Na i weithio ti nawr. Mae her heddiw i gyd yn ymwneud gyda phwysau aer, fflamau ac wyau. Y dasg ydy gollwng cymaint o wyau a phosibl i mewn i'r poteli, ond mae'r wyau yn cuddio yn y pwll. Fi'n cofio'r arbraf yma nawr. Pan ti'n gollwng darn o bapur sy'n llosgi i'r botel, mae'n cynhesu'r aer tu mewn. Wedyn, rhaid rhoi wy ar ben y botel yn gyflym. Waw! Felly mae aer poeth yn ehangu ac aer oer yn cwasgu, sy'n golygu bod pwysau'r aer yn gallu gwthio'r wy i mewn i'r botel. Waw! Ei, tîm bang, chi nath ennill y gêm gynta, felly chi sy'n cael dewis. Ydych chi eisiau dewis fi neu Aled? Pwy chi wedi dewis? Hei! Dewis cywir tîm bang! Anlwcus bŵm, chi'n stuck dy Aled. Dewis gwael. Byddwch chi'n talu am hwnna. Brwydyr y cyflwynwyr, Heledd a tîm bang yn erbyn fi a bŵm. 3, 2, 1. Ond dyw pethau bydd mor syml â hynny ar bŵm bang. Mae'r wyau i gyd wedi eu cuddio yn y pwll. Felly, ni angen help y tîmau i ddod o hyd iddyn nhw. Cyn gallu hyd yn oed dechrau'r arbrawf. A chofiwch, peidiwch byth â chwarae dy thad. Iawn? Rhaid fo'n gynt gyda'r wyau. Waw, fi methu credu hyn! Mae dy ti hyder nawr, e? Tîm chi angen cyflymu gyda'r wyau achos mae hwn yn... Wow! Sa'i byth ti gweld dim byd yn tebyg i hyn? Wrth i'r fflam ddiffodd, mae'r aer tu fewn i'r botel yn oeri ac yn cymryd llai o le. Mae hynny'n creu pwysedd isel
Ond ar yr un pryd, mae'r pwysedd aer uwch y tu allan i'r botel yn gwthio'r wy i lawr. Mae'r wy'n cael ei signo i mewn gan bwer pwysedd aer. Clyfa. Boom, mewn 3, 2, 1! O, da iawn! Gyflym! O! Ni off. Go, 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 son. Cofiwch bod angen oedolyn cyfrifol os ych chi'n gwneud arbrofion gyda thân. Oedolyn cyfrifol, fel fi. Da iawn. Come on, Offie, just go, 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 go. Ti'n yna, Aled, ti'n erbyn y cloc? Da. Aled, dim lot o amser ar ôl gyda ti. Siw ti'n neud? 10 eiliad. O, meddyg wasgu hwnna mewn! Reit, mas y ffordd. Ges i 6 wy yn y poteli. Mae Aled yn poeni. Be ti'n neud? 3, 2, 1! Gallwn ni neud! Ymdrech ardderchog yn y rownd diwethaf, ond pwy sy'n ennill yr hylif? Yr enillwyr yw... Dyma chi, Tîm Bang! Woohoo! Mae tîm Bang yn ffrwydro ar y blaen, ond gall unrhyw beth newid yn y labordy. Mae'r arbrawf yma lot rhy beryglus i wneud yn y labordy, felly gwyliwch y clip yn ofalus achos bydd rhaid i chi ateb cwestiwn ar be chi newydd weld. Coti? Beth yw'r ein? Maen nhw ar gyfer yr arbrawf nesa. Reit. Pam ti roi nhw i fi? Ti'n gallu mynd i wneud e? Fi? Fi cael neud e? Diolch, Heledd. Na i ddim aros i lawr. Mam, gwasga record! Woohoo! I ni am ollwng 2 pêl o uchder mawr iawn i weld pa un fydd yn bownsio ucha. Pêl tennis, pêl fasged neu pêl bowlio 10. Fi'n gyffroes am yr un yna. Ond am ryw reswm, dyw'r criw ddim yn gadael fi yrru craen, felly lwcus i fi, mae Rhys a Aled di wneud rhywun am o'r blaen. Mae peli'n elastig, dyna pam ni'n disgwyl nhw i fownsio. Mae nhw hefyd yn llawn aer, felly pan ni'n gwasgu mewn arnyn nhw, mae grym o'r aer yn ceisio gwthio nôl. Dyna pam mae nhw'n bownsio, achos mae'r peli mae'n cadw i siap greiddiol. Ond na ddigon gen i, pa bêl ych chi am ddewis? Y bêl tennis, y bêl fasged neu'r bêl bowlio? O, mae yna lot o drafod ymysg y tîmau. Gyda'r pêl bowlo, dim bwysig, jyst Boom, fi'n dod draw at chi'n gynta. Pa bêl sy'n mynd i fownsio ucha? tennis. Pêl tennis. Iawn, chi'n mynd am pêl tennis. Beth ych chi meddwl? Pêl tennis. Gewn ni weld os chi'n gywir, efe? Ni'n mynd i ollwng y peli i gyd o 12 metr yn yr awyr. Reit, y pêl tennis i gynta. Ti'n meddwl bod yn mynd i fownsio? Ydw, hwn yw'r lleiaf o ran maint a phwysau. Mae'n rhaid bod yn bws yn uchel. Reit, barod? 3, 2, 1... O! Math fe fownsio? Ddim mor uchel a bydd yn ni'n disgwyl. Na, ti'n iawn. Roedd y bêl tennis yn lib cyn ei ollwng ac wedi amsugno dŵr. Mae'n drymach, felly nath hynny effeithio ar uchder y bêl wrth fownsio. Mae lot o air yn y bêl fasged yn agos e. Mae'n rhaid bod yn bws yn uchel. Ie, wy'n meddwl bydd y gwasgedd yn gwythio nôl yn erbyn y llawr i gadw siap crwn y bil. Bownsio hefyd. Barod? Barod. 3, 2, 1... Nath e fwnsio. Do, lot yn fwy na'r pêl tennis. Ie. Wel, o'n i'n iawn yn mynd we. Da iawn o. Mae'r bêl fasged yn cadw ei siap wrth fwnsio ar y llawr. Ac mae'n bownsio'n uchel. Mae'r bêl yma'n drwm a sdim air yno fe. Ti'n meddwl wneith e fownsio? Na, just racso. Lot. Gawn ni weld. Barod? Barod. 3, 2, 1... O! Wel,
Nôl i'r hun drefn, o'n i'n anghywir. Ie, bownsio. O'n bownsio. Oedd hi ddim yn disgwyl, na? Na? Mae'r bêl bowlio deg yn bownsio hyd yn oed yn uwch na'r ddau arall. Does na ddim air yn y bêl, mae'n cadw siap wrth gysylltu ar llawr, cyn hedfan yn syth nôl lan. Mae yna elastigrwydd yn perthyn hyd yn oed i ddefnyddio caled. Pan mae pêl fasged yn taro'r llawr, mae'n cael ei wasgu cyn mynd nôl i'w siap greiddiol, ac yn colli egni yn ystod y broses. Gan fod y bêl bowlio deg yn galetach, dyw ddim yn cael ei wasgu nac yn colli gymaint o egni wrth daro'r ddaear. Felly mae mwy o egni gyda fe ar ôl i bownsio. Cyn belled wrth gwrs ei fod yn ddigon cryf i beidio chwalu. Ac mi oedd e. Wow, twist a hanner. O'n i'n gwbl ddisgwyl i'r bêl bowlio deg rason darnau. Bach o gyngor, peidiwch trio hwn lawr eich canolfan bowlio deg lleol. Sa'n credu gewch chi lot o groes yn ôl. Reit, symud ymlaen. Time, pwy gafodd yr un yma'n gywir? Hwna'n really bell. O'n i'n bendant yn disgwyl i'r pêl fasged ennill. A fi, mae sioc mawr nag yw e. Felly neb yn gywir, ond... Rwy'n ni bach. Go on, Rwy'n ni hanner. A na i roi peth fan hyn fyd. Ei, mae pethau'n poethu'n y labordi. Mae hwnna di atgoffa fi. Fi di gadw y llosg o'r byns ymlaen yn y tŷ. Na, rhwng y tŷ mewn i'n olygu. Wrth gwrs. Ond cyn i ni symud ymlaen, Heledd, mae joc dy fi. Chi'n barod, ti me? Beth wedodd y proton i'r electron i wneud i'r electron fynd yn grac? Sa'n gwybod. Be wedodd y proton i'r electron i wneud i fe fynd yn grac? Ti mor negyddol. Na, fi ddim, fi jyst yn gofyn y joc nôl at y ti. Na, dyna'r ateb. Ti mor negyddol. Mae yna protonau ac electronau mewn atomau. Mae protonau yn bositif ac mae... Na, fi'n hanner esbonio fan hyn. Sim amser dyn ni am ni. Mae ysgol cystadlu angen chwarae gêm arall. Dyma rownd bonus super duper cyflym a chyfle arall i chi lenwi'ch tiwbiau hyd yn oed yn fwy. Bydd na ddewis o 2 ateb a'r tîm sy'n gweiddi enw'ch tîm yn gyntaf sy'n cael ateb yn gyntaf. Gad ni ymarfer. Tîm Boom? Da iawn. Neis. Tîm Bang! Chi'n siarad ac yn gyflym. Da iawn, Dyma ni. Beth yw'r seren fwyaf yng nghysawd yr haul? Bang! Bang! Y haul. Yr haul yn gywir! Yr haul yw'r unig seren yng nghysawd yr haul. Da iawn. Rowch yr esgyrn yma o sgerbwd yn ei trefn o ben y corff i'r gwaelod. Penelyn, pigwrn, penglog. Bang! Bang! Penglog, penelyn, pigwrn. Cywir! Bang! Rowch y planedau yn ei trefn gan ddechrau gyda'r blaned bella o'r haul. Y ddaear, neifion, Uranus. Boom! Uranus. Na. Neifion, Uranus ac yna'r ddaear. Sut mae sillafu arbrawf am yn ôl? Boom. Dechrau da. A. Lwcus. Symbol beth yw H2O? Oxygen neu dŵr? Bang! Cywir! Mae dŵr yn ffurfio pan mae atomau hydrogen ac oxygen yn cyfuno. Iawn. Rowch y planedau yn ei trefn gan ddechrau gyda'r blaned agosat yr haul. Mawrth, Mercher, Iau. Boom! Mawrth, Mercher, Iau. Mercher. Come on. Iau. Lwcus, boom! Ateb cywir yw Mercher, Mawrth, Iau. A dyna'r cwestiwn olaf. Ond pwy wnaeth ennill y rownd bonus? Ife tîm Boom? Neu dîm Bang! Yr enillwyr yn y rownd bonus. Y tîm Bang! Dyma chi. Waw. Chi'n barod am y rownd ola? Wel, newyddion da, mae'r gêm yma werth 2 jwg. Un i fi, un i ti, ac un arall i fi. Be ti'n neud? Bwyd o grawnwyn, a meddwl sut mae bwyd yn teithio drwy'r corff ar ôl ti fwyta.
Wel, o ti'n gwybod, mae'n cymryd rhwng 24 a 72 awr i fwyd fynd trwy'r corff. Yn gyntaf, ti'n dechrau yn y ceg, lle ti'n cnoi a ti'n llyncu, wedyn lawr yr stymog, y colyddyn bach a'r colyddyn mawr. A wedyn, mae fe'n dod mas o'r pen ôl. Yna ti oedd hwnna, Heledd? Nage! Fi wedi cael syniad am gêm. Y ddau dyn i symud bwyd drwy'r system dreulio. Par o dates. Syniad da! Gall y teits fod yn gylyddyn, ond yna, mae'r bwyd yn dod mas o'r pen ôl. Mae dy fi deimlad bod y gêm yma am fod yn gret ac yn afiach. 2 funud i'r tîmau symud y bwyd drwy'r teits i'r bowlen. Y bowlen gyda'r pwysau ucha sy'n ennill. Reit, munud mlaen, bydd angen nhw arnoch chi. Y rownd ola a dwbl y pwyntiau ar gael i dîmau bang a boom. Mae'r dasg yn syml. Symud y bwyd o'r geg at y pen ôl. Y tîm gyda'r pŵ trymaf ar ddiwedd y gêm sy'n ennill. Pŵ i! Dy fe tights fi, ro? Symud ymlaen yn gloi. Pwy fydd yn ennill? Gewn ni weld mewn 3, 2, 1! Come on, ti'n cael hyn. Nam. Maen nhw'n bwyta fe ar hyn o bryd. Na fi, gwthio fe lawr. Fi'n gweld yn dod nawr. Mae rhaid yn lawr dyn nhw. Mae'r bwyd yn teithio drwy'r geg i lawr i'r stymog, ac mae'r colyddyn yn gwasgu'r dŵr a'r maeth, y pethau da, allan. Mwy o fwy. Cael peth pŵ trwy ddo. Mae'n dod. Ond mae'n cael gwared y pethau dyw eich corff chi ddim angen, sef y pŵ. Sy'n golchi fe. Heb y dŵr a'r maeth, mae pŵ yn solid wrth adael y corff. Pa poeni. Newn ni just gwasgu o fan hyn. Codrwn i lyfi. Gobeithio bod chi ddim yn canolbwyntio eich swper yn gwylio hwn. Sori. Da iawn, pawb! Pwy gasglodd y mwyaf wastraff o'r corff? Roedd hi'n frwydr a hanner, ond mae pŵ un tîm 4 gram yn drymach na'r llall. Fi di clynau'r pŵ i gyd o'r labordy. Dim i gyd. Reit. Mae'r hylif yn barod i wobrwyo'r tîm nath ennill y rownd ola. Yn ennill 2 jwg mae tîm... Dyw hwn byth wedi digwydd o'r blaen. Mae hi'n hollol gyfartal! Da iawn tîmau, ond chi ddim gyd yn ennill. Na, chi gyd yn mynd i'r gans! Fi ffili aros a byddwn ni nôl tro nesaf gyda hyd yn oed mwy o arbrofion gwyllt. Lot o fes a gemau gwyddoniaeth gwirion, ac os ych chi moyn mwy o Boom Bang, ewch i wylio ar S4C Click a BBC iPlayer. Ta-da! 3